Godmorgen. Massakkut. Siiva uffarunnaaqqammerpoq, nujarlullunga uanga aniniarpunga, qanormi uteruma uffapallannerussuunga immaqa paasinarsissaaq. Ullumikkut pissanganartumik pisoqalerpoq. Hello. What's up? Jeg er klar. Skal vi ud? Ja. Conor McGregor, maqaasina. Conor McGregor, maqaasina. Tallimanngornermi september 14-ianni Media ilerisortanut TV-kkut bingortitsissaaq. Sumut? Esmeralda. Skal du isme? Isme. Usi, Sisimiuniikkatta bruncheriartaratta Hotel Sisimiut. Taava Sillermi sunaaffa qanoq pineq marluulluni bruncheriaraanni taava aappaannaa akilerlugu. Aappat misilikkatsigu soorunami kisianni ilaasortanngoqqaarluni Sisimiut Hotel. Taava allagarsisarlutik. Kiisami ullumikkut allagarsivunga. Ajoraluartuminngooq. Arfininngorneq sapaallugu bruncheqassagut. Massakkut Esmeraldamut bruncheriarpoq. Sorry. Sisimiuni nukarnissaagaluaq, unitsiinnarparput tamanna pillugu. Bruncheqarnianngippat uunga Sisimiunukarnianngilagut. Pilersaaruteqanngivillutik Sisimiuliarniaq. Soorunami aasiit. Suna. Luksus brunch nerriviup ulikkaa. Inuit nuksuusinnaanngornikut. Aa, videomut ilaasinnaanngornikuupput. Takanna. Uangaannaaviusinnaanngilaq. Illit. Uangaligooq. Uku pilerigigaluarput mikisumik. Issiaffigiuminartoq igigit. Iluat. Akisunerit misileqattaarpagut. Nammineq assigiinngitsunik pitaarniarluta iluarisaqqinnaatsinik pitaarniaratta. Kisianni uagut iluarinerpaavakka. Iluarami. Issiaffigiuk. Ila. Taava mikisunnguullutik. Qatanngutikka anginngitsunnguugamik naammageqqissaarput. Naammaqa. Qaamanera ippinnangaarami. Puigornerakkuliaq vloggerniarlunga immiussiartorama allamut, kisianni saqqummerpoq takujumaarparsi, neriuppunga nuannarissagissi. Soo ikittaartoq. Nå, Siiva utaqqerpaluppoq ornilaariarlugu. Toqqagassaarup. Taanna Draculasis. Dracula. Optaget. Tallimanngornersiorpit? Ja. Nuann. Suliorpit? Kylling. Chicken. Ukulerpit? Mamaq. Mamaq. Tit. Sumiorpaluppit? Taarpalupput. Iggarissoraa. Thai-boxilioravit? Mamarpasi. Filmiuta.